Chi ffwrdd â ni efo'r ornes nesaf, mae nghanolfan Cneifio Meirion y veteraniaid dros 61 oed. 2 oed yn y gorlan, pwysig yno ni. John T.L. Davies, y chwedlonol John T.L. ar 1, Gerwyn Rhys ar 2, John Ivor Davies ar 3, Rheinald Hughes ar 4, Hugh Bevan wedyn draw na ar 5. Mae'r rhain i gyd yn gymeriadau bob un ohonyn nhw ni tro wedi cyfrannu'n helaeth i'r holl waith paratoi yma yn y sioe fawr. Rhai ohonyn nhw fel Rheinald Hughes wedi bod yn rheolwyr ar garfan Cymru tan rwan, a llonferchedau mawr yma'n hyn i Rhys Jones Maes Trian ar etibeddu coron Rheinald Hughes fel y rheolwr newydd ar gyfer y flwyddyn sydd i ddod. Draw ni ar ystodiau hirion. Pwy di'r cytau i droi? Wel, John T.L. fan hyn ar stondin rhif 1 eisoes yn troi ar gyfer yr ochr dalu o'r oen cyntaf. Fawr iawn i ddewis rhwngtho fo a John Ivor Davies yn troi rwan. Stodiau hirion. I Gerwyn Rhys yn troi hefyd. Chydig bach ar ei holi mae Hugh Bevan a Rheinald Hughes ond yn Cneifio'n daclus dros ben. John T.L. Davies ydy'r boi y dydd yma fath fynnag yn rhoi'r yr oen cyntaf na lawr yn daclus dros ben. Dyn mawr, dyn cry, dyn cadarn a dyn poblogaidd iawn gan y gynulleidfa yma yng nghanolfan Cneifio Meirion. Gerwyn Rhys i mewn ond yn methu agor y cymal y drws. Wedyn ar 4 lle mae Rheinald Hughes ar ni'n Cneifiwr tawel, cartrefol, taclus ac wrth gwrs y welleiddiwr o fri wedi cynrychioli Cymru lawer gwaith yn ei garfan nhw efo'r gwelleiddia ond yn dangos bod ei sgiliau ynta yn amryfawn. 5 wedyn ydi Hugh Bevan i mewn am ei ail oen lle mae'r rhes ma'n edrych rwan wel stodiau hirion i John T.L. unwaith eto oes bach mae'n hedfan chwarae teg 2 funud ar y cloc ar un o bryd a prysur orffen yr ail oen a mae John T.L. Davies. Mae'r joc yn mynd bod na y 2 ohonyn nhw, John and Ivor Davies a John T.L. wedi bod yn cystadlu neb yn gallu deud y gwahaniaeth ond dyna'r gwahaniaeth heno ydy John T.L. Davies yn gorffen yn gyntaf. John Ivor, lle mae o arni ar ystodiau hirion. Gerwyn Rhys yn tar ystodiau hirion. 2 arall yn chydig bach ar ei holi. Pwy fydd nesau o'i orffen? Wel, mae yn drawiad am drawiad nach ni wir. Mae Gerwyn Rhys wedi troi'r gorfel, dyma fo. Yn mynd i lawr yr ochr derfynol na. Fawr o amser ar ôl gyda fo, felly a John Ivor yn y cefndir yn dal fyny fo fo rwan, ond neitho ddim i gyro fo. Gerwyn Rhys wedi nesau orffan. Pwy o'r hein tybed? Ai John T.L. neu Gerwyn Rhys wedi bod daclusa i ganolfan Cneifio Meirion. Da ni'n edrych ar ragbrawd diwetha y veteraniaid 61 throsodd yma'n hyn. Dechrau felly efo stondin rhif 3 mae Elfed Jackson a llongyfarchiadau mawr iddo fo unwaith eto yn ei le yng ngharfan Cymru ar gyfer gwelleidwyr hynny trwy ennill y gylchdaeth o sioe. A llongyfarchiadau mawr wedi Rhydian Evans am ddod yn ben campwr Cymru ar ail aelod o'r garfan yna. Wedyn ar 2 mae gennym ni Andrew Rhys ar 3 John Frogat o Loegr ar 4 Rob Evans o fanna yn y pen draw. Ac felly dyna'r line-up i chi a mae yna Cneifwyr profiadol iawn yma'n hyn ac da ni'n edrych ar 2 yn yma'n hyn John Frogat ac Andrew Rhys ac Andrew Rhys yn Cneifwyr eitha cyflym lawr yr ochr diwethan am barod ac mae yna Cneifio cyflym ar gael i bawb a mae o'n Cneifiwr cyflym misg y veteraniaid yn ôl pob sôn. Dyna ni wedyn fo fydd gyntaf i gael yr oena i lawr o ddigon sef ar lleill ar ni lle mae Elfed Jackson ar ni Cneifiwr cyflym efo gwella fel arfer chydig bach ar ei holi ond yn gwneud yr stodiad wytha o'r oen cyntaf na rwan Ynta wedi mwynhau i sioe yn arw ac yn deud bod o wirioneddol wedi mwynhau bod ar y gylchdaeth o sioe sydd yn cymryd lle yn arwain i fyny at y sioe fawr yma a chymale i'r gwelleidwyr ym mhob un o'r hynny ac mae o wedi bod yn mynychu nhw i gyd er mwyn sicrhau bod o'n dod i'r brec ac ennill i le yng ngharfan Cymru felly. Wedyn rownd y gornel mae Andrew Rhys yn mynd ar yr oen diwetha na rwan. Waw, mae hwn yn Cneifio da, ynddi? Golwg ffit yna o ddweud. A un peth yn wir am Rob Evans y fan hyn, a dim sy'n dod allan mae Rob Evans wedi bod yn gweithio ar y llwyfan yn
rhoi yr holl wlân I mewn I baclotha ar y gornel y llwyfan yma yn ystod yr wythnos. Fo sy'n gyfrifol am hynny. Ac mae o'n cadw'r llygad barcud arno fo wrth orffen yn gyntaf yn fanna. Ydy o'n gorffen yn gyntaf? Na, chdi, mae gen i un arall yn y gorlen. O, ie, na ni. Wrth gwrs, felly, pwy sy'n mynd I fynd â hi? Wel, mae'n anodd dweud ar hyn o bryd. Mi fyddai'n disgwyl I Andrew Rhys fod y cyflyma, gan mae fo ydy'r cneifiwr sy'n arfer ar cyflymdra, ond wir I chi o edrych ar y ddau, mae Elfed Jackson wedi dal I fyny ac mae'n mynd I fod yn agos ac ydy wir, mae Elfed Jackson yn hedfan I lawr yr ochr dwytha yna o ryw chydig swn I ddim yn syni bydda fo'n I gwneud I na Andrew Rhys sydd yn mynd â hi o ryw eiliad neu ddwy, trawiad neu ddwy Elfed Jackson yn gorffen yn ail o ryw chydig bach fawr I ddewis rhwng y ddau yna Ac I ffwrdd â ni yn ffeinal y veteraniaid 61 a throsodd yma'n hyn ar un mae Hywel Williams ar 2 Jeff Evans ar 3 Reinald Hughes Andrew Rhys ar 4 ar 5 Elfed Jackson ar chwedlonol ar Hedd Evans ar 6 a Hedd ydi deiliad y goron ar hyn o bryd felly mi fydd o'n awyddus I gadw'r goron yna heddiw dwi'n siŵr Mae yna Sioe yn y gorlan, felly byddwn ni ddim yn hir wrthi efo'r criw yma. Hywel Williams fan hyn, jyst yn setlo'r oen na. Ydy'r rownd I agor yr gwddw. Mae'r gwddw hefyd yn cael ei agor ar 4 gan Jeff Evans, ond ar ystod i'r rhif 4 mae Andrew Rhys eisoes ar ystodiau hirion na. Elfed Jackson wedi mynd I hanes o ar un Hywel Williams ar ystodiau hirion Elfed Jackson rownd y gornel ar 6 mae Hedd Evans ar ystodiau hirion ond troi gyntaf mae Reinald Hughes ac Elfed Jackson ac lawr yr ochr ddwytha yna Elfed ddim yn hapus efo'r handpys draw fanna ac yn newid yr handpys welwch chi mae bob un ohonyn nhw'n dod â 2 handpys yn tynhau fanna beth sydd gennych chi o ran yr handpieces na ydi crib a wedyn torwr sy'n croesi'r grif nôl ag ymlaen yn eithriadol o gyflym dyna'r ffordd mae'r cneifio yma yn digwydd dyna'r teclyn llaw sydd ganddyn nhw ac mae yna 2 gwmni 2 brif gwmni sy'n I darparu nhw Heiniger a Lister mi welwch chi enw Lister ar y peirianna fan hyn un o noddwyr mawr o sioe fawr Heiniger wedyn yn creu'r handpieces poblogaidd dros ben sy'n cael ei defnyddio gan llawer iawn o'r cneifwyr gorau yma ac mae'r rhain dychmygwch faint o hanes cneifio sydd ym mhenne bob un o'r rhain yn cynnwys Hedd Evans o fan hyn lawr a fo o fan uwchlyn gyda'r oen yna mewn a fo i'r gorlan wedyn y cymar corlan ganddo fo ydi Alun Hedd I fab o gwych iawn gweld teuluoedd yn cymryd rhan y fan hyn ac o'n i'n sôn am yr hanes mae'n siŵr bod y bechgyn yma I gyd ar ryw bwynt wedi dod I gystadlu am y tro cyntaf yn y sioe fawr Jeff Evans ac o'n I lawr am fanna ac wedi mwynhau'r profiad wedi gweithio trwy'r rhyngoedd yr adrannoedd iau canolradd a hun ac o bosib wedi stopio am fanna parhau I gneifio yn fasnachol neu os yn gennyn nhw uchelgais wedi gweithio I ffordd mewn i'r agored bob gwlad a chynrychioli I gwlad yn sicr mae Reinald Hughes wedi cynrychioli I wlad ar y gwellteifia yn y gorffennol ac wedi bod yn rheolwr Cymru hefyd dyma ni beirniad yn sefyll o blaen Andrew Rhys y fanna y beirniaid yn newid I safle bob ryw 20 eiliad fel fod nhw ddim yn rhoi gormod o sylw I un wedyn yn rownd y corlanau cefn yna a dod yn ôl I safle rhif 1 unwaith eto o rhif 6 mae yna waith eithriadol yn cael ei wneud I drefnu y sioe fawr yma o ran y cneifio ac mae Bisca sef yr sefydliad sy'n gyfrifol am chwaraeon cneifio yn creu'r rheolau I gyd a'r system wofrwyo ac mae yna gyfle I bobl ifanc I ddatblygu disgwyliau cneifio gyda cyrsiau gan y bwrdd gwlân ac mae'n holl bwysig bod na bwrdd gwlân gennym ni mwyn hyrwyddo yn gwlân ni gwersy'n gwlân ni ond hefyd hyfforddi y don nesaf o gneifwyr fydd yn ymddangos
ar y llwyfan yma. Andrew Rees di hwn. 3 oen allan ganddo fo yn barod. Mae ni felly 3 ar draws yr hes rwan gan Elfed Jackson, Andrew Rees a Reinald Hughes a Hywel Williams, ond Andrew Rees sydd yn gorffen yn gyntaf. Pawb yn barod felly ac wrth y drysa ac i mewn â nhw ar gyfer yr oen cynta y gystadleuaeth yma yng nghanolfan Cneifio Meirion ydy gornest i'r veteraniaid 100 i 60 oed. Mi fydd hwn yn gyflym rwan, lle sicrhau chi. Mae 100 yn swnio'n hen oed i Cneifio, dydy ddim o gwbl. Da ni wedi gweld rhai dros 61 yn gystadlu fan hyn yn flaenorol a rwan mae'r bechgyn yma yn dal i Cneifio full blast. Pwy dyn nhw? Wel, ar 1 Alwyn Mancini, ar 2 Hywel Hafard, ar 3 Andrew Morris, Rhydwyn Price ar 4 Sean Burgess yr holl ffordd o Zela Newydd ar 5 a wedyn draw yn y pen draw na mae Aled Jones y bachgen o Ddinas Mawddwy. Felly Cneifwyr profiadol dros ben bob un ohonyn nhw fan hyn yn chydig bach o ddasiad i'r handpys gan Hywel Hafard, ond da ni'n edrych fan hyn ar Sean Burgess y bachgen o Zela Newydd. O, mae Aled Jones o Ddinas Mawddwy wedi giro, ydi wir. Aled Jones i mewn am yr oen y cynta yna. Fod i'r cynta, a wedyn Alwyn Mancini, Sean Burgess, 3 ohonyn nhw, ac Andrew Morris yn mynd hyn ar ail oen allan. Ar ail oen allan yn ar hyd yr hes y blaw, Hywel Hafard sy'n mynd mewn am yr ail oen fan hyn rwan. Felly, dipyn o gystadleuaeth fan hyn, mae'r cyflymdra rwan yn eithriadol. Andrew Morris wedi dangos i hun ar hyd yr wythnos yma yn cefnogi yn y cefn yna, fel mae Hywel Hafard o Bonseni, ond yn sylw ni ar Aled Jones yn fan hyn oedd y cyntaf mewn ar gyfer yr ail oen a stodiau hirion iddo fe rwan a bydd o'n troi yn ddian iawn ar gyfer yr ochr dalyn, ond mae Sean Burgess o'i flaen o ar 5 eisoes wedi gwneud hynny ar 2 stodiau hirion a Hywel Hafard yn fan hyn. Alwyn Mancini dim syndod gan y bo fod yn ta wedi cyflymu rwan ac yr stodiau hirion yr oen dwythan yma, ond dydy'r oen ddim yn gyfforddus iawn mewn wedyn yn y canol gyda Rhydwyn Price a Sean Burgess. Lle mae Andrew Morris ar nid yma? Andrew Morris yn taim mewn ar gyfer ei trydydd oen unrhyw funud rwan, ychydig bach o dacluso rownd y cefna. Mae o'n gwneud yn siŵr bod o'n Cneifio'n daclus, achos fel dwi wastad yn pwysleisio, mae rhaid i chi fod yn daclus hefyd, achos mae yna bwyntiau. Y mwyaf byd o bwyntiau sydd gennych chi ar y diwedd, y mwyaf o drosiedau da chi wedi cyflawni, ac felly y pwyntiau isa posib da ni chwilio amdano fo. Ac edrych ar y bwrdd marc fan hyn, y bwrdd marc, fel maen nhw'n dweud, un isel iawn gan Hywel Hafard a hefyd gyda Rhydwyn Price fan'na, ond Andrew Morris ydi hwn ar ystodiad. Dyna fo Rhydwyn Price i chi. Chydig bach o drefiadau gynno fo, a mae o'n ddyn falch iawn bod gynno fo i fab Phil Price rwan yn cynrychioli Cymru, ac felly dwi'n siŵr bod hynny'n isbardun o fo yn ei flaen fe am Sean Burgess y bachgen o Zela Newydd mewn am ei bedwerydd oen rwan, ond wir mae o wedi colli amser. Rhydwyn Price a dydw gwir yn hedfan. Lle mae Aled Jones yn ei ynta wedi pwyllgo rhyw chydig bach, falle mwyn taclusrwydd, falle bod wedi cael ambell i gig hefyd, ond yn sicr mae'r sefyllfa wedi newid o ran y safleoedd ar hyn o bryd mewn y Alwyn Mancini fan'na, allan a fo ar oen nesa, allan ag Aled Jones ar gyfer y pedwerydd oen, ar 5 dwi'n meddwl yn y gorlan y tro yma, felly mae'n un ar ôl gan nifer iawn ohonyn nhw, oes Alwyn Mancini ac un ar ôl Hywel Hafard i mewn ar gyfer ei bedwerydd rwan, felly 4 allan ar hyd yr hes, felly pwy sy'n mynd i droi gyntaf, mae Sean Burgess eisiau sy'n mynd i droi ar gyfer yr ochr dwetha yna, ond Rhydwyn Price ydy'r boi, dyma fo i chi yn taclusio'r dwetha yna fan'na. Oes gen y fo un arall yn y gorlan, oes, dyna fo, mewn a fo, mae o'n mynd i greu argraff o fan hyn, dipyn o hanes os fydd Rhydwyn yn curo fan hyn, ond ni wedi disgwyl y byddai rhwng Alwyn Mancini falle ac Aled Jones draw yn y pen draw no, ac Andrew Morris yn tar ystodiau hirion wastad yn Cneifio yn gyflym dros ben ac yn daclus dros ben. Aled Jones rwan rownd y gornel a fo, mae ni 1, 2, 3 ystodiau hirion a wedyn tacluso, ond lle mae o arni, pwy di hwn, Mancini di hwn, ni'n nabod o yn unrhyw bachgen o lawn uwchlyn, ond i mewn ag Aled Jones rwan ar gyfer oen y rhif 5 allan gan Sean Burgess, ond ar ystodiau hirion ar y cefn, trawiad am drawiad rhwng Rhydwyn Price a Sean Burgess, pwy sy'n mynd i fynd â hi, dewch honna hogia, dewch honna, wan yn gwybod mae'r cymara Corlan yn dweud, mae gen ti ryw drawiad ar y llall, Rhydwyn Price yn mynd i fynd â hi, dwi'n gobeithio, byswn i falch iawn o weld o bwysor bod yn coch yn dag, y wir mae o wedi gwneud hynny. Gwych iawn, Rhydwyn Price, un sy'n rhoi cymaint
i'r sioe yma yn ennill o ran cyflymdra yn y veteraniaid. Good time, 4:36 for 5.